D'Yolande Coop ass eng Société d'impact sociétal, déi Mënsche mat enger intellektueller Beanträchtegung beschäftegt. Doriwwer eraus gehéiert d'Yolande Coop zum Groupe Elisabeth, ee vun den Haaptacteuren am Sozialsecteur hei zu Lëtzebuerg. Eis Missioun bei der Yolande Coop ass et, eise betreite Mataarbechter e Metier bäizebréngen, si an der Entwécklung vun hire Kompetenzen ze ënnerstëtzen an hinnen et z'erméiglegen, sou autonom wéi méiglech ze schaffen. An 8 Atelieren op 3 Siten am Oste vum Land proposéiere mir 11 verschidden Aktivitéiten. Dëst gëtt Mënsche mat enger Beanträchtegung de Choix, sech e Beruff erauszesichen, deen hinne gefält an dee bei si passt. Mir fërderen individuell Fäegkeeten an encouragéieren eis Mataarbechter Neies ze probéieren an iwwert sech erauszewuessen. Nieft eiser sozialer Missioun spillt och de wirtschaftleche Volet eng Roll. Esou leeë mir vill Wäert op d'Qualitéit vun eise Produiten an op de Service Client. Eis betreite Mataarbechter léieren de Bäckerberuff am Atelier. Si kréien no an no déi verschidde Schrëtt an Technike bäibruecht a léieren esou de Beruff direkt um Terrain. Si hunn natierlech och hir Virléiften. Deen een ass frou, moies um zwou Auer Brout an den Uewen ze schéissen, deen anere bereet léiwer den Deeg fir den nächsten Dag vir an eng drëtt Mataarbechterin huet sech am Dresséiere vun de Petit Foure spezialiséiert. Am Päiperleksgaart schaffen d'betreite Mataarbechter an alle Beräicher mat. Si hiewen den Telefon op, huele Reservatiounen entgéint, beäntwerten am Gaart de Clienten hir Froen a schaffe mat an der Keess an an der Brasserie. Hei si si besonnesch no un de Konditioune vum éischten Aarbechtsmarché an nach dobäi kënnt, datt si dagdeeglech a Kontakt si mat de Clienten. An der Saison kommen nämlech eng 35.000 Visiteuren an de Päiperleksgaart.